hàng cầu nước cứ chỉ cam mà vị thị sai sầm lệ Phật菩萨สนา sai bậc chạm thay ác tật đập rối khai phò cẩn chăm chở trời xạ Phật菩萨กราย pìpon pram rồi học sập pram trở nên thay tí mà phải pram pì khai mìn ná chăm pìpon mà phải pì គណៈកម្មការសាងសង់ក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ១០៨សង្កាត់សំរោងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញដែលស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវទំនប់កប់ស្រូវសូមធ្វើសេចក្តីអំពាវនាវចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទជន់រួមជាតិញាតិព្រះធម៌នៅទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមព្រះមេត្តានិងមេត្តាចូលរួមបរិច្ចាគធនធានតាមលទ្ធភាពចូលកសាង ព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ១០៨ម៉ែត្រសាងពីថ្មភក់ដែលបច្ចុប្បន្ននេះក្រុមវិចិត្រករកំពុងសាងសង់រនាំងនិងធ្វើរោងប្រក់បិទបាំងនៅទីកន្លែងតម្កល់ថ្មដាប់ឆ្លាក់ជារូបព្រះពុទ្ធបដិមាបណ្ដោយ១០៨ម៉ែត្រហើយរីឯអ្វីដែលខ្វះចំពោះមុខនោះគឺ១ការចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំ១ឈ្មោះ៦០០ដុល្លារនោះនៅខ្វះចំនួន២ឈ្មោះទៀតតែប៉ុណ្ណោះការចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមានេះដែរតែ១ឈ្មោះ១៥០ដុល្លារនៅខ្វះចំនួន២៩៣ឈ្មោះរីឯសសរឋានព្រំឯនេះវិញដែលតម្កល់ព្រះពុទ្ធទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ១៨ម៉ែត្រនៅខ្វះចំនួន៣៥ដើមសសរនេះក្នុងមួយដើមមួយដើម ថ្លៃ២៥០០ដុល្លាររូបចម្លាក់ព្រំ១៤នៅខ្វះចំនួន៣២រូបក្នុងរូបនីមួយៗថ្លៃ១៥០០ដុល្លាររបងវត្តនៅផ្នែកខាងជើងមានចំនួន៤២ប្លង់បច្ចុប្បន្ននៅសល់ចំនួន៣៩ប្លង់ដែលពុំទាន់មានពុទ្ធបរិស័ទចូលរួមនៅឡើយទេ ចាប់អំពីថ្ងៃនេះតទៅគណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកឲ្យពុទ្ធបរិស័ទចូលជាសមាគម 1. សសរឋានព្រំបើចូលជាសមាគមគ្នា 5 នាក់នោះម្នាក់ៗត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 500 ដុល្លាររបងវត្ត 1 ប្លង់ 800 ដុល្លារនោះបើចូលជាសមាគមគ្នា 4 នាក់ម្នាក់ៗត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 200 ដុល្លាររីឯការចូលព្រះពុទ្ធរូបទ្រង់ផ្ទុំ 1 ឈ្មោះ 600 ដុល្លារនោះក៏បើកទូលាយឲ្យពុទ្ធបរិស័ទចូលជាសមាគមក្នុងម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 300 ដុល្លារលើសពីនេះទៅទៀតគណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកទូលាយប្រគេនជូនដល់ពុទ្ធបរិស័ទដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាតែខ្វះលទ្ធភាពនោះ ញោមញាតអាចចូលរួមភ្ជាប់និស័យក្នុងការកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាក៏ដូចជាឋានព្រំឬរបងវត្តតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានឬចូលបច្ច័យកសាងមកគណៈកម្មការសាងសង់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ 012 660 និង 550 ឬ 015 660 និង 550 គណៈកម្មការសាងសង់រងចាំទទួលស្វាគមន៍មហាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ពេលវេលាសូមអនុមោទនារួមគ្នាចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ 18 ម៉ែត្រឲ្យបានគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអរព្រះគុណ និងសូមអរគុណពីពុទ្ធសាសនមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ១០៨សូមជូនកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនា
កម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាបាននាំមកនៅនីតិសិក្សាគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកនិងអត្ថកថាខ្មែរតាមច្បាប់ដើម នីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរនេះគឺជានីតិមួយក្នុងបណ្ដានីតិទាំង10នៃកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនា តាមតារយៈវិទ្យុជាតិនគរភ្នំខេត្តសៀមរាបចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់រៀងរាល់ថ្ងៃវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ចាប់ពីម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់រៀងរាល់ថ្ងៃនិងវិទ្យុកល្យាណមិត្តត្រង់បាត់ដំបងចាប់ពីម៉ោង4ដល់ម៉ោង5ពេលព្រឹករៀងរាល់ថ្ងៃ ពីនេះពុទ្ធបរិស័ទក៏អាចទស្សនាកម្មស្នាប់នៅលើប្រព័ន្ធព័ត៌មានសង្គម Facebook ឬ YouTube ដែលមានអាស័យដ្ឋានព្រះអតមកិច្ច Novandi រយៈពេល 1 ម៉ោងជារៀងរាល់ថ្ងៃ កម្រងខ្សែសំឡេង MP3 ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរនេះជាសំឡេងព្រះធម៌ព្រះវិន័យដែលបានចុះបញ្ជីការនៅក្រសួងធម្មការ និងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាផ្លូវការ សូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យទាំង3គឺព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពការ សូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទជួនរួមជាតិញាតិព្រះធម៌ខ្មែរនៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅជាបន្តទៅទៀតនេះ សូមអរាធនាយាងនិមន្តនិងអញ្ជើញមហាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដាននៅកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនានេតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរដែលមានចាក់ផ្សាយប្រគេនជូនជាបន្តបន្ទាប់ដោយតទៅ មនាលភិក្ខុទាំងឡាយក្នុងសម័យនេះបើអូនណាភិក្ខុព្រាមធ្វើមរណកាលអូនណាភិក្ខុព្រាមដែលប្រកបដោយសញ្ញោចនៈឯណាហើយក៏បីមកកាន់លោកនេះម្ដងទៀតសញ្ញោចនៈនោះមិនមានទេខានព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់គង់នៅក្នុងព្រៃអញ្ជាន់ជាទីឲ្យអភ័យដល់មរឹកទៀបនគរសាកេតខានក្នុងទីនោះឯងព្រះដ៏មានព្រះភិយត្រាស់សួរពួកភិក្ខុថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយឥន្ទ្រីយ៥ឯណាឥន្ទ្រីយ៥នោះគឺពលៈ5 ពលៈ5ឯណាពលៈ5នោះគឺឥន្ទ្រីយ៥ព្រោះអាស្រ័យបរិយាយឯណាបរិយាយនោះមានដែរឬខានពួកភិក្ខុក្រាបបង្គំទូលថាបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនធម៌ទាំងឡាយរបស់យើងខ្ញុំព្រះអង្គមានព្រះដ៏មានព្រះភិយជារឹសគល់មានព្រះដ៏មានព្រះភិយជាអ្នកណែនាំមានព្រះដ៏មានព្រះភិយជាទីពឹងបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើន យើងខ្ញុំព្រះអង្គសូមអរាធនាសូមព្រះដ៏មានព្រះភិយបំភ្លឺសេចក្ដីនៃភាសិតនោះឲ្យទៀនបើពួកភិក្ខុស្ដាប់ព្រះវាចារបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិយហើយនឹងចងចាំបានពេខ្សែរឿងទី 299 មនាលភិក្ខុទាំងឡាយឥន្ទ្រីយ៥ឯណាក៏គឺពលៈ5ពលៈ5ឯណាពលៈ5នោះក៏គឺឥន្ទ្រីយ៥ព្រោះអាស្រ័យនឹងបរិយាយឯណាបរិយាយនោះ មានដែរខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយចុះឥន្ទ្រីយ៥ឯណាឥន្ទ្រីយ៥នោះក៏គឺពលៈ5ពលៈ5ឯណាពលៈ5នោះក៏គឺឥន្ទ្រីយ៥ព្រោះអាស្រ័យនៅបរិយាយឯណាបរិយាយនោះតើដូចម្តេចខានសតន្តបិដកេសង្យតនិកាយសមហាវិរវៈគោតៈសមោភិគោទំព័រ 194 ខ្សែរឿងទី 3 មនាលភិក្ខុទាំងឡាយសទ្ធិន្ទ្រីឯណាសទ្ធិន្ទ្រីនោះក៏គឺសទ្ធិពលៈ
สัทธิปะเลไอนาสัทธิปะเลนุก็คือสัทธันตรีวิริยันตรีไอนาวิริยันตรีนุก็คือวิริยะปะเลวิริยะปะเลไอนาวิริยะปะเลนุก็คือวิริยันตรีสัตตันตรีไอนาสัตตันตรีนุก็คือสัตเตปะเลสัตเตปะเลไอนาสัตเตปะเลนุก็คือสัตตันตรีสมาธินตรีไอนาสมาธันตรีนุก็คือสมาธิปะเลสมาธิปะเลไอนาสมาธิปะเลนุก็คือสมาธันตรีปัญญันตรีไอนาปัญญันตรีนุก็คือปัญญาปะเลปัญญาปะเลไอนาปัญญาปะเลนุก็คือปัญญันตรีขันธ์ ខ្សែរឿងទី364មនាលភិក្ខុទាំងឡាយដូចទន្លេទេទឹកទឹកខាងកើតកោះក៏មាននៅត្រង់កណ្ដាលនៃទន្លេនោះខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយហេតុដែលដល់នឹងការរាប់ថាទន្លេនោះមានខ្សែទឹកតែមួយព្រោះអាស្រ័យនៅបរិយាយឯណាបរិយាយនោះរមែងមានខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយមួយវិញទៀតហេតុដែលដល់នឹងការរាប់ថាទន្លេនោះមានខ្សែទឹកពីរព្រោះអាស្រ័យ នៅបរិយាយឯណាបរិយាយនោះក៏មានដែរខណ្ឌទំព័រ195ខ្សែរឿងទី295មនាលភិក្ខុទាំងឡាយចុះហេតុដែលដល់នឹងការរាប់ថាទន្លេនោះមានខ្សែទឹកតែមួយព្រោះអាស្រ័យនឹងបរិយាយឯណាបរិយាយនោះតើដូចម្ដេចខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយទឹកឯណាមាននៅចុងនៃទឹកខាងកើតនៃកោះនោះនិងទឹកឯណាមាននៅចុងនៃទឹកខាងលិចនៃកោះនោះខណ្ឌ មនាលភិក្ខុទាំងឡាយទឹកនោះនោះដល់នឹងការរាប់ថាទន្លេនោះមានខ្សែទឹកតែមួយព្រោះអាស្រ័យនៅបរិយាយឯណានេះឯងជាបរិយាយខណ្ឌខ្សែរឿងទី304មនាលភិក្ខុទាំងឡាយចុះហេតុដែលដល់នឹងការរាប់ថាទន្លេនោះមានខ្សែទឹកពីរព្រោះអាស្រ័យនៅបរិយាយឯណាបរិយាយនោះតើដូចម្ដេចខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយទឹកឯណាមាននៅចុងនៃទឹកខាងជើងនៃកោះនោះនិងទឹកឯណាមាននៅ ចុងនៃទឹះខាងត្បូងនៃកោះនោះខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយទឹកនោះនោះដល់នឹងការរាប់ថាទន្លេនោះមានខ្សែទឹកពីរព្រោះអាស្រ័យនៅបរិយាយឯណានេះឯងជាបរិយាយយ៉ាងណាមិញខណ្ឌសតនបិដក398ទំព័រ196ខ្សែរឿងទី324មនាលភិក្ខុទាំងឡាយសទ្ធន្ត្រីឯណា สัทธันตรีนุก็คือสัทธิปะเลสัทธิปะเลไอนาสัทธิปะเลนุก็คือสัทธันตรีวิริยันตรีไอนาวิริยันตรีนุก็คือวิริยะปะเลวิริยะปะเลไอนาวิริยะปะเลนุก็คือวิริยันตรีสัตตันตรีไอนาสัตตันตรีนุก็คือสัตเตปะเลสัตเตปะเลไอนาสัตเตปะเลนุก็คือสัตตันตรีสมาธันตรีไอนาสมาธันตรีนุก็คือสมาธิปะเล สมาธิปะเลไอนาสมาธิปะเลนุก็คือสมาธันตรีปัญญันตรีไอนาปัญญันตรีนุก็คือปัญญาปะเลปัญญาปะเลไอนาปัญญาปะเลนุก็คือปัญญันตรีก็อย่างดอกได้ขันสายเรื่องที่304มนีลภิกขุทั้งหลายภิกขุโดยไม่ทั่วอเจ้าจะบ้าสำไรโดยเจ้าวิมุตต์นั่งปัญญาวิมุตต์ได้มันเบียนอาสวะพรุ่งอ้ออาสวะทั้งหลายด้อยปัญญาด้ออดดอม ដោយខ្លួនឯងក្នុងបច្ចុប្បន្នព្រោះបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រីទាំង5ហើយសម្រាននៅខណ្ឌខ្សែរឿងទី306ខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះខណ្ឌសម័យមួយព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់គង់នៅក្នុងពបពកោថកនិគមចិត្តក្រុងសាវត្ថីខណ្ឌគ្រានោះឯងព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់សួរបញ្ជាក់ព្រះសារីបុត្រដ៏មានអាយុទំព័រ197ខ្សែរឿងទី320មនាលសារីបុត្រ អ្នកជឿដែរឬថាសទ្ធន្ត្រីដែលបកគោលចម្រើនហើយធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលហើយជាធម្មជាតិឈោមទៅកាន់អមតៈមានអមតៈប្រព្រឹត្តទៅខាងមុខមានអមតៈជាទីបំផុតពេថាបញ្ញន្ត្រីដែលបកគោលចម្រើនហើយធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលហើយជាធម្មជាតិឈោមទៅកាន់អមតៈមានអមតៈប្រព្រឹត្តទៅខាងមុខមានអមតៈជាទីបំផុតខាន់ ខ្សែរឿងទី308បពុតព្រះអង្គដ៏ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គមនុស្សដោយការជឿព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុក្នុងដំណើរនោះទេថាសទ្ធន្ត្រីពេបញ្ញន្ត្រីដែលបកគោលចម្រើនហើយធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលហើយជាធម្មជាតិឈោមទៅកាន់អមតៈមានអមតៈប្រព្រឹត្តទៅខាងមុខមានអមតៈជាទីបំផុតបពុតព្រះអង្គដ៏ចម្រើនពាក្យនោះលុះតែពួកជនដែល មិនធ្លាប់ដឹងមិនធ្លាប់ឃើញមិនធ្លាប់ឈោតមិនធ្លាប់ធ្វើឲ្យជាក់ច្បាស់មិនធ្លាប់ប្រទះដោយប្រាជ្ញាទើបលុះដោយការជឿជន់ដទៃក្នុងដំណើរនោះ
tha sát thần trí, bè tha bánh nhận trí, đá bậc cuối chùm ràn thái thuơ ở krak krai hơi, chia thò mà chiết chôm được cán ám mặt tạ. Miên ám mặt tạ bậc đợt tớ kháng mục, miên ám mặt tạ chỉ tì bậm phật khán, bò bất bè ọng đó chùm ràn, đồng đá lúc bá phụ chôn ai nà. Sở tăng đã bày đọ sang giật tạ nịt cài mà hào viết đầu vẹ, tầm phùa mà rồi cao sắp làm bày. Thlọp đăng thlọp khơi thlọp thơ ở chạy cho bà. Bà tết đòi bà nhà hỡi, phụ chôn nụ ạch miền sòng sáy, ạch miền ngường cho ngọt nông đồng nào nụ lời. Tha sát thần trí, bè tha bành nhận trí đại bà cố chăm ràn hỡi thơ ở cà cà hỡi. Chỉ thơ mà chiết chôm được cán ạ mặt tạ. Miền ạ mặt tạ bà bật tớ kháng mục, miền ạ mặt tạ chỉ tí bà phật khán. Bà bật bà ổng đó chăm ràn đồng nào nụ. Ai khi nhóm bà ông thọp đăng khơi vô thua ở trẻ cho bác bà tết đòi bà nhà hơi. Khi nhóm bà ông ẩn miên sòng sai ẩn miên ngường cho ngò. Khi nông đồng nào nụ tì tha sật thần trí bè phách nhận trí đáy bà cù. Chẳng ra thua ở krak krai hơi. Chỉ thoa mà chiết chôm được cán ạ mặt tạ. Miên ạ mặt tạ bà bà tớ kháng bục. Miên ạ mặt tạ chỉ tí bà phột khán xài rương tí bày rồi bà buồn. Mình sẽ lấy bột bà bây hai mình sẽ lấy bột bà rút thả đầm nà nô bụi chun. Đấy, mình lọc đắng mình khơi. Mình vô, mình toàn thơ ở chạy cho bà. Mình toàn bà tẹt đói bà nhà tớp lu. Đói cả chư chun đồ tê khá nông đầm nà nô thả. Sập thân trí đại bà cô chùm ra anh hái thơ ở cả cài hái. Chỉ thơ mà chết chôm được cán ạ mặt tạ miên ạ mặt tạ bà bà tớ kháng mộc. Tổng phố mà rồi cài sắp làm buồn miên ạ mặt tạ chỉ tí bòm phọt. Tha bành nhận trí đáy bậc cố chùm ra hơn thơ ở cả cài hơi. Chỉ thơ mà chiết chôm được cán ạ mặt tạ miễn ạ mặt tạ và bật tớ kháng bộc miễn ạ mặt tạ chỉ tí bẩm phọt. Khán mà nếu sẽ đẩy bọt đầm nào hơn đâu. Bá bụi chôn ảy ná thlóp đằng khơi vô thơ ở chạy cho bà. Bật tết đòi bạc nhà. Bụi chôn nu mần miền sòng sáy. Mần miễn ngường cho ngọt nông đầm nào hơn đủ lời. Tha sát thần trí đáy bậc cố chùm ra hơn. Thơ ở cả cài hơi chia thơ mà chiết chôm từ cán ạ mặt tạ. Miễn ạ mặt tạ bà bà tớ kháng mộc miễn ạ mặt tạ chia tí bẩm phật bế. Tha bành nhận trí đáy bậc cố chùm ra hơn. Thơ ở cả cài hơi chia thơ mà chiết chôm từ cán ạ mặt tạ. Miễn ạ mặt tạ bà bà tớ kháng mộc miễn ạ mặt tạ chia tí bẩm phật khán. Xa thương tí bày rồi đọc khi nhóm bàn sạp đạp mốc dàng đi khán sạp mày muối. ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់គង់ក្នុងប្រាសាទរបស់វិគិរមេដាក្នុងវត្តពពារៀមចិត្តក្រុងសាវត្ថីខណ្ឌក្នុងទីនោះឯងព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុត្រាសសួរពួកភិក្ខុថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែខ្លួនបានចម្រើនធ្វើអក្រក្រែលនៅឥន្ទ្រីទាំង ប៉ុន្មានយ៉ាងទើភិក្ខុជាខេណាស្របតំពួរលេខ338សត្តន្តបៃដកសង្យុត្តនិកាយសមហាវិរវៈទេសសម្មភិបៃដកខ្មែរខ្សែទី30រំបីប្រកាសនៅអរហត្តផលថាអាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយព្រមជ្ជរិយៈធរអាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តរួចហើយសោលៈសក្កិចអាត្មាអញបានធ្វើស្រេចហើយមគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសោលៈសក្កិចនេះទៀតមិនមានឡើយខាន់ បបិទ្រះអង្គដ៏ចម្រើនធរទាំងឡាយដែលយើងខ្ញុំព្រះអង្គមានព្រះភិក្ខុជាឫសគល់ពេសារៀងទី311មនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែខ្លួនបានចម្រើនធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រី1ទើភិក្ខុជាខេណាស្របប្រកាសនៅអរហត្តផលថាអាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយព្រមជ្ជរិយៈអាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តរួចហើយ
ប្រព្រឹត្តរួចហើយសោលៈសកិច្ចអាត្មាអញបានធ្វើស្រែកហើយមគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសោលៈសកិច្ចនេះទៀតមិនមានឡើយខណ្ឌសារឿងទី314និទានដដែលនោះឯងខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រីប៉ុន្មានទើបភិក្ខុជាខីណាស្របប្រកាសនៅអរហត្តផលថា អាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយព្រមជាចរិយាធម៌អាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តគ្រប់គ្រាន់ហើយសោលៈសកិច្ចអាត្មាអញបានធ្វើស្រេចហើយមគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅតាមបីសោលៈសកិច្ចនេះទៀតមិនមានឡើយខណ្ឌបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនធម៌ទាំងឡាយនៃយើងខ្ញុំព្រះអង្គមានព្រះដ៏មានព្រះភាកជារឹសគល់ពេសត្តន្តបិដក សាមសិបប្រាំបីខ្សែរឿងបីរយដប់ប្រាំមនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រីពីរទើបភិក្ខុជាខីណាស្របប្រកាសនៅអរហត្តផលថាអាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយព្រោះមិនចរិយាធម៌អាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តរួចហើយសោលៈសកិច្ចអាត្មាអញបានធ្វើស្រេចហើយមគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅ តាមបីសោលៈសកិច្ចនេះទៀតមិនមានឡើយខណ្ឌខ្សែរឿងទី316ឥន្ទ្រីពីរយ៉ាងតើអ្វីខ្លះខណ្ឌគឺបញ្ញាដ៏ប្រសើរមួយវិមុតតិដ៏ប្រសើរមួយខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះថាបញ្ញាដ៏ប្រសើរឯណារបស់ភិក្ខុនោះបញ្ញានោះឈ្មោះថាបញ្ញន្ត្រីរបស់ភិក្ខុនោះខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះថាវិមុតតិដ៏ប្រសើរឯណារបស់ភិក្ខុនោះ វិមុតតិនោះឈ្មោះថាសមាធិន្ត្រីរបស់ភិក្ខុនោះខណ្ឌខ្សែរឿងទី316មនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រីពីរយ៉ាងនេះឯងទើបភិក្ខុជាខីណាស្របប្រកាសនៅអរហត្តផលថាអាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយព្រោះមិនចរិយាធម៌អាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តរួចហើយសោលៈសកិច្ចអាត្មាអញបានធ្វើស្រេចហើយ មគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសោលៈសកិច្ចនេះទៀតមិនមានឡើយខណ្ឌទំព័រ203ខ្សែរឿងទី316និទានដដែលនោះឯងខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រីប៉ុន្មានយ៉ាងទើបភិក្ខុជាខីណាស្របប្រកាសនៅអរហត្តផលថាអាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយ ព្រះធម្មចរិយាធម៌អាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តរួចហើយសោលៈសកិច្ចអាត្មាអញបានធ្វើស្រេចហើយមគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅតាមបីសោលៈសកិច្ចនេះទៀតមិនមានឡើយខណ្ឌបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនធម៌ទាំងឡាយនៃយើងខ្ញុំព្រះអង្គមានព្រះដ៏មានព្រះភាកជារឹសគល់ពេសខ្សែរឿងទី316មនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រីបួនយ៉ាង ទើបភិក្ខុជាខីណាស្របប្រកាសនៅអរហត្តផលថាអាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយព្រោះមិនចរិយាធម៌អាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តរួចហើយសោលៈសកិច្ចអាត្មាអញបានធ្វើស្រេចហើយមគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសោលៈសកិច្ចនេះទៀតមិនមានឡើយខណ្ឌខ្សែរឿងទី320ឥន្ទ្រីបួនយ៉ាងតើអ្វីខ្លះខណ្ឌគឺវិរិយឥន្ទ្រី1សតិន្ត្រី1 សមាធិន្ត្រី1បញ្ញន្ត្រី1ខណ្ឌសត្តន្តបិដកសង្យត្តនិកាយមហាវិរវៈទំព័រ204ខ្សែរឿង321មនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រីបួនយ៉ាងនេះឯងទើបភិក្ខុជាខីណាស្របប្រកាសនៅអរហត្តផលថាអាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយព្រោះមិនចរិយាធម៌ អាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តរួចហើយសោលៈសកិច្ចអាត្មាអញបានធ្វើស្រេចហើយមគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសោលៈសកិច្ចនេះទៀតមិនមានឡើយខណ្ឌខ្សែរឿងទី322និទានដដែលនោះឯងខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះហេតុតែបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យក្រាស់ក្រែលនៅឥន្ទ្រីប៉ុន្មានយ៉ាងទើបភិក្ខុជាខីណាស្របប្រកាសនៅអរហត្តផលថា អាត្មាអញដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយព្រោះមិនចរិយាធម៌អាត្មាអញបានប្រព្រឹត្តរួចហើយសោលៈសកិច្ចអាត្មាអញបានធ្វើស្រេចហើយមគ្គភាវនាកិច្ចដតីប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសោលៈសកិច្ចនេះទៀតមិនមានឡើយ
khán bò bất bệ ổng đó chùm ra ấn. Tho tiền lại đầy dương khi nhóm bệ ổng miễn bệ đọc miễn bệ phía chìa được cổ. Tổng bố bì đổi prám, xa rương bày đổi mập hệ bấy mà nếu bị khẩu tiền lại. Phụ hai tệ bán chùm ra ấn bán thuốc ở cả cài nơi ấn trì prám giang. Tớ bị khẩu chìa khầy nà sở bạc ca, nơi ả ra hát tập hòa thà ả thma ánh đồng chứ bác thà chết ở hới. Phụ mệt chạy dịa thô ả thma ánh bán bệ đổi hời. Sau lạc sạc kịch ả thma anh bàn thuốc sạch hỏi mẹ kia phía vấn đề cách đột tí. Phật bật tức đảm bấy sau lạc sạc kịch đi tiết vấn biển lời khán. Xài thương tí bày đổi mà phải buồn ân trí prảm giang tàu bày khắc khán. Cứ sạch thân trí muối, vừa đi dân trí muối, sạch thân trí muối, sạch ma thân trí muối, bánh nhân trí muối khán. Xài thương tí bày đổi mà phải prảm mà nếu bị khẩu tương lai, bố hai tệ bán chậm rèn. Bạn thua ở các cái nước ảnh trì bàm giang này anh. Tớ bị khẩu chiếc khay nà sở bạc ca nước ả ra hát tập hòa thà. Ả thma anh đừng cho bác thà chiếc ở hơi. Bố mẹ chạy đi dạ thò ả thma anh bán tổ bất rồi hơi. Sau lạ sạc kịch ả thma anh bán thua sạch hơi mẹ kẻ phía vấn đề kịch đột tí. Tổ bất tớ đang bấy sau lạ sạc kịch đi tiết bần miền lái khàn. Tổ tớ tiết xong án tổ kiền chứa nơi tầm tùa. Nhiệt tỷ cả riêng khám nách phía xa bà lấy chiếc bản tố. Chắc bị tầm bò, tí rồi bảm bùi. Đó tí rồi bảm bầy. Tân đô lẹ phía rẽ phía chạy cả thà. Tí tầm bò, tí rồi bảm bốn, đó tí rồi bảm bảm. À phấp tạ sẵn, nẹ à rây giác xa và cả cả thà. Tí tầm bò, tí rồi đó bảm bối. Sô cả rác hà tạ vẹ cố. Phẹ cả vẹ táo cao xa lở rọt priếm mà nặng. Kiềm mế vị hí rạ cả thà. Tổng bố bì rồi đọc rằm bì. Đó bì rồi đọc rằm bấy. Phẹt cả vẹt tóm mẹ lẹ. Chẳng nẹ bà tế ô đù về. Lẹ cam tạ nị kẻ mế. Vị hí rạ cả thà. Tổng bố bì rồi đọc rằm buồn. Đó bì rồi mập hầy bối. Vì khó á xe khá bốc cả lẹ cả thà. Bì tổng bố bì rồi mập hầy bí. Khá nông bồi tổng bố ní. Hạt thệ bà thẹ cả thà. Tổng bố bì rồi mập hầy bầy. Lô hãy tạ chăn tà nẹ cả thà. Tổng bố bì rơi mập hầy bốn, đó bì rơi mập hầy bàm, ế cá thèm mắp và tất thệ tạ phị khổ ná, phía vì tạ bành chân thì dạ cả thà. Tổng bố bì rơi mập hầy bàm bối, đó bì rơi mập hầy bàm bầy, xa hàm bà tế bìa mà nạ cả thà. Tổng bố bì rơi mập hầy bàm bốn, đó bì rơi xám sập mùi. Thế lịch hạt tổng ân trí giúp bách cho nạ cả thà. Tí tổng bố bì rơi xám sập bốn, nông mùi tổng bố nế bố thị bà khẽ dù vẹ cố. Xa nhau cho niền nén bà há nà dạ. Phía vị tân thì dạ bốc cả lẹ cả thà. Tổng bố bì rơi xám sập bàm đó bì rơi xám sập bàm mối. À thiê nẹ bà rênh nhà dạ phía vị tân thì dạ bốc cả lẹ cả thà. Tổng bố bì rơi xám sập bàm bí xa tạ bà lẹ xa tà nị sang xa cả thà. Tổng bố bì rơi xám sập bàm bấy. Đó bì rơi xa sập bí chạ tốc hạt tông chạm bù ti bà rốc hạ cả thà. Tí tổng bố bì rơi xa sập bấy đó bì rơi xài sắp bàm bì. Ấn trí giác sang dọc tả xạ kèng kia tị bây giả lào. Tả cháy nẹ nần nẹ kèng kia nẹ tí. Vì giác nợ bìa nẹ nần nẹ phía vị tấn trí giác phị khổ cả thà. Tổng bố bì rồi xài sắp bàm bầy đó bì rồi hà sập. Thèm nẹp bà thiên nẹ sang dọc tàng. Chả tô xăm mắp bà thiên nẹ cả thà. Tổng bố bì rồi hà sập mối xây lẻng đi xa dạ phí khổ cả thà. Phí tầm bố bì rồi hát sập bì không môi tầm bố nế tại ế xa na cả thà. Tầm bố bì rồi hát sập bầy đọc bì rồi hát sập bốn. Phải chốt thêm phía kì dạ sang giáo cho nẹ cả thà. Tầm bố bì rồi hát sập rạm đọc bì rồi hát sập rạm bấy bà lẽ sang giọt tán. Tăng chạc bà lẽ tầm bố bì rồi hát sập rạm đọc bì rồi hát sập rạm bấy bà lẽ sang giọt tán. Tăng chạc bà lẽ cả thà. Phí tầm bố bì rồi hà sắp rằm bốn đó bì rồi chất sập cột. Ất thị bà tẹ sàng giấc tăng. Bà va lạ vẹ cổ. Chạ tất thị bà tẹ cả thà. Bì tâm bố bì rồi chất sập mối. Đào mùi tâm bố đi. Phẹ kè vẹ táo. Cổ đa tí rạ sả lại giáng vì hí rạ cả thà. Tâm bố bì rồi chất sập bì. Đào bì rồi chất sập bấy. Rạ mà nây dạ vê sả lấy cả thà. Tâm bố bì rồi chất sập bốn. Phẹ kè vẹ táo. À non tì à. Mẹn ta nẹ cả thà. Tổng bố bì rơi chất sập rám đó bì rơi chất sập rám bốn. Ta bê mẹ mì ra xạ phẹ kè vẹn tố. Và sáng cả mẹ nàng. Tổng bố bì rơi bát sập đó bì rơi bát sập mùi. Phẹ kè vẹn tố ả dụ sáng khá. Rau sách cho nẹ cả thà. Tổng bố bì rơi bát sập bì. Ta xa tẹ cam. Bà nẹ vẹ cổ.
thị sát tạ xạ bà rẽ vị tạ cầu. Tổng phố bì rồi 87 ất thị ba tạ phía và nế cả thà. Tổng phố bì rồi 84 phẹ cờ vẹ tao mị kia ra mía tốc và xà tế vì hế ra cả thà. Tổng phố bì rồi 95 đó bì rồi 97 mô cờ liền nạ xạ mị kia ra mía tốc và xà tạ xạ xong căm phá bà nạ cả thà. Tổng phố bì rồi 94 đó tổng phố bây rồi đọc bởi xà dương ọt miền lệch cốt à non tạ xạ khô sĩ ta ra mê vì hế ra cả thà. Chứ bằng tỏ tiết này xông an bà kênh chút nợ tổng phố khai mạng phía xa bình mạng đọc. Phía tổng phố bì rồi bà mối đó bì rồi bà mây. Pô lòng bì bà bần đô lẹ phía rẹ phía chạ. Phía tổng phố bì rồi bà bốn đó bì rồi đọc bàm. Pô lòng bì ả rế giả xà vạ nẹ miên sật thịa. Phía tổng phố bì rồi đọc bà mối xô kà rạ khà tạ vẹ. Pô lòng bì bà đọc miên bà phía trung cung nợ nông bìa mạng nạ kriếm tổng đáng cầu sò. Tổng phố bì rồi đọc làm bí đọc bì rồi đọc làm bầy. Tổ lòng bí bè đọc miên bè phía trung cung được nông ủ rù về là cắp bạc đi cốm nông mà lẽ cả chôn đọc bọt. Tổng phố bì rồi đọc làm bốn đọc bì rồi mập hầy mối. Tổ lòng bí bì khẩu chía ạ xe khác một cổ. Tổng phố bì rồi mập hầy bì mùi tổng phố ní. Tổ lòng bí xàm chương đầm rầy. Tổng phố bì rồi mập hầy bấy. Tổ lòng bí khlân khlâm chán cờ hòm. Tổng phố bì rồi mập hầy bốn đọc bì rồi mập hầy prám. Tổ lòng bí bì khó sát nực trong thó mối rồi mệnh. Nhang ảnh trì prám ao chậm ràn. Tổng phố bì rồi mập hầy prám mối đọc bì rồi mập hầy prám bầy. Tổ lòng bí xa hám bạch tệ prùm. Tổng phố bì rồi mập hầy prám bốn đọc bì rồi xám sập mối. Tổ lòng bí bè đọc miên bè phía trung cung được nông xô kà rạ khà tạ cổ hìa. Bì tổng bó bì rồi xàm sập bì, đó bì rồi xàm sập bầy. Tổ lòng bí cả cát láng đầy ẩn trí miên bì lực. Tổng bó bì rồi xàm sập bốn bố thị bạc hay ở vẹ. Tổ lòng bí bậc cô châm rán ẩn trí, đàm bấy lẹ bóng xanh nhau chờ nẹ. Tổng bó bì rồi xàm sập rám. Tổ lòng bí bậc cô châm rán ẩn trí, đàm bấy cầm nọt đấng nơi cà dù. Tổng bó bì rồi xàm sập rám bì. Tổ lòng bí phó rám bì an lì xong rám bì. Tổng bó bì rồi xàm sập rám bấy, đó bì rồi xay sập bì. Tổ lòng bí đàm chơ khăn nông châm bù thơ bíp miệng buồn lơ. Tổng bó bì rồi xay sập bấy. Đó bì rồi xay sập rám bì. Âm trí dạ sàng giót công kia bây giả lạ. Tổ lòng bí bí khó châm rán ẩn trí rồi mấy miên tùm niếp. Rốt bè nửa biến đối tùm lì cùng kia miên tùm niếp tới khẳng kẹt. Tổng phố bí rồi xài sắp rám bấy đo bí rồi há sập cột. Xăm mắp bà thiết là sàng giật. Tổ lòng bí xăm mắp bà thiết buồn. Tổng phố bí rồi há sập mối. Tổ lòng bí bí khó ác rái nửa sờ. Tổng phố bí rồi há sập bì. Tổ lòng bí cà xoay rốt miên bày giang. Tổng phố bì rồi há sập bấy đo bì rồi há sập bốn. Tổ lòng bí xanh nhó chờ nẹ chia chùm náy khẳng lửa prám. Tổng phố bì rồi há sập prám đo bì rồi há sập prám bấy. Bà lẽ sàng giọt tổ lòng bí bà lẽ prám. Tổng phố bì rồi há sập prám bốn đo bì rồi chất sập cột. Ất thị ba tiệt sàng giọt tà vá lạ vẹ. Tổ lòng bí ất thị bạc buồn. Tổng phố bì rồi chất sập mối. Tổ lòng bí bà đo miên bà phía cung. Nông cổ đà kia rạ sà là. Tổng phố bì rồi chất sập bí đo bì rồi chất sập bốn. Tổ lòng bì krong về xả lấy cua chỉ tí rì rì. Tổng phố bì rồi chất sập rám. Mùi cầm nạt lứ. Tổ lòng bì bè đo miên bè phía trung trác nâng bè à non. Tổng phố bì rồi chất sập rám đo bì rồi chất sập rám bốn. Tổ lòng bì miên miên chất báp chô tờ rô bè đo miên bè phía. Tổng phố bì rồi bách sập cột đo bì rồi bách sập mùi. Tổ lòng bì bè đo miên bè phía đã ả dụ xong khà. Tổng phố bì rồi 82, bà xa tẹ cam bà vẹn bạc nẹ vẹ. Tổ lòng bí sức đầy trẻ rí nây bè bồ thị sản. Tổng phố bì rồi 87, đó bì rồi 97. Tổ lòng bí ca chậm ràn ất thị bạc. Tổng phố bì rồi 94. Tổ lòng bí bè đò miên bè phía cùng khăn nông bị kia rạ bà xa. Tổng phố bì rồi 95, đó bì rồi 97. Tổ lòng bí bè mô cơ liến. Nhàng miệt tộ bà xa ái cầm rạ. Tổng phố bì rồi 94, đó bì rồi đọc bố lòng bí bè à nón cùng nông khô sĩ tà ràm. Tổng bố bì rồi đọc mối trách rộng cột từ cá bạch chạc đầm rệch nâng cá ạch miên xe xò nấy cùng nổ ngủ ngất cư á vị chia nụ ảnh chia plâu đọc ngọc chia plâu đọc bạch xá cư cả ngọc rộng ngọt tư nấy xong khá tàng lai lẹ bóng nợ ốp bạch thị kỳ lấy tàng buông say tư nấy tàn hả. Bà chạc đầm rệch đồ lột tư vùng cái chó nấy kỳ lấy bật chứ mua thả nập biến khàn. Xà rương bày rồi xàm sắp rạm bấy. Bò bất bà ổng đó chầm ràn bước thả. Bánh nhà ấy ná rồi bó ả rế giả xa vạn nô. Bà nhà nô chứ mua thả bánh nhận trí rồi bỏ lô khàn. Bò bất bà ổng đó chầm ràn.
អរិយសាវកអ្នកមានសទ្ធានោះបានផ្គូផ្គងស្រែកយ៉ាងនេះនឹករលឹកឃើញស្រែកយ៉ាងនេះដំកល់ទុកស្រែកយ៉ាងនេះរមែងជាសົບយ៉ាងនេះថាធម៌ទាំងឡាយនេះឯងជាធម៌ដែលអាត្មាអញធ្លាប់ស្ដាប់មកក្នុងកាលមុនព្រោះហេតុនោះអាត្មាអញរមែងបានប៉ះពាល់ដោយនាមកាយក្នុងកាលឥឡូវនេះផង ចាក់ធ្លុះធ្លាយឃើញដោយប្រាជ្ញាផងខណ្ឌខ្សែរឿងបីរយសាមសិបប្រាំបួនបពុតព្រះអង្គដោយចម្រើនព្រោះថាសទ្ធាឯណារបស់អរិយសាវកនោះសទ្ធានោះឈ្មោះថាសទ្ធិន្ទ្រីរបស់លោកខណ្ឌសតន្តបិដកសង្យតនិកាយមហាវីរវៈទស្សមភិមិដកខ្មែរខ្សែទី 38ទំព័រ 240 មនាលសរិបុត្រ ប្រប័យហើយប្រប័យហើយមនាលសរិបុត្រអរិយសាវកឯណាជ្រះថ្លាតាំងនៅមមួនចំពោះព្រះតថាគតអរិយសាវកនោះមិនក៏បីងឿងឆ្ងល់ឬសង្ស័យចំពោះព្រះតថាគតនិងចំពោះសាសនានៃព្រះតថាគតឡើយខណ្ឌមនាលសរិបុត្រព្រោះថាអរិយសាវកអ្នកមានសទ្ធានិងនឹកសង្ឃឹមនៅហេតុនោះជាប្រកាស គឺនឹងប្រារព្ធសេចក្តីព្យាយាមដើម្បីលះបង់នៅអកុសលធម៌ទាំងឡាយដើម្បីបំពេញនៅកុសលធម៌ទាំងឡាយជាអ្នកមានកម្លាំងចិត្តមានសេចក្តីប្រឹងប្រែងមាំមួនមិនដាក់ធុរៈក្នុងកុសលធម៌ទាំងឡាយខណ្ឌខ្សែរឿងទី 341មនាលសរិបុត្រព្រោះថាវិរិយឯណារបស់អរិយសាវកនោះវិរិយនោះឈ្មោះថាវិរិយន្ត្រីរបស់លោកខណ្ឌ មនាលសរិបុត្រតបតអរិយសាវកអ្នកមានសទ្ធាប្រារព្ធសេចក្តីព្យាយាមនិងនឹកសង្ឃឹមនៅហេតុនោះជាប្រកាសគឺជាអ្នកមានសមត្ថដីប្រកបដោយប្រាជ្ញាចាស់ខ្លាដ៏ប្រសើរតែងនឹកបានចាំបាននៅអំពើដែលធ្លាប់ធ្វើមកជាយូរហើយផងនៅពាក្យសម្ដីដែលធ្លាប់និយាយមកជាយូរហើយផងខណ្ឌទំព័រ 242 នឹងបាននៅសមាធិនឹងបាននៅភាវៈនៃចិត្តមានអារម្មណ៍តែមួយខណ្ឌខ្សែរឿង 343 មនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះថាសមាធិឯណារបស់អរិយសាវកនោះសមាធិនោះឈ្មោះថាសមាធិន្ទ្រីរបស់លោកខណ្ឌមនាលសរិបុត្តបត្តអរិយសាវកអ្នកមានសទ្ធាប្រារព្ធសេចក្តីព្យាយាមមានសតិដំកល់ខ្ជាប់មានចិត្តតាំងមាំដោយប្រពៃ នឹងនឹកសង្ឃឹមនៅហេតុនោះជាប្រកាសគឺនឹងដឹងច្បាស់យ៉ាងនេះថាសង្សារៈមានទីបំផុតកំណត់មិនបានជាទីបំផុតខាងដើមមិនប្រកាសដល់សត្វទាំងឡាយដែលមានអវិជ្ជាជាគ្រឿងរារាំងមានតណ្ហាជាគ្រឿងប្រកបអន្ទូលទៅត្រាច់រង្គត់ទៅការប្រះចាក់ដំរែកនិងការរលត់ទៅឥតមានសេសសល់នៃកំណោងងឹត គឺអវិជ្ជានោះឯងជាផ្លូវដ៏ស្ងប់ជាផ្លូវដ៏ប្រសើរគឺការស្ងប់រងាប់ទៅនៃសង្ខារទាំងពួងលះបង់នៅឧបធិកិលេសទាំងពួងខ្សែទៅនៃតណ្ហាប្រះចាក់ដំរែករលត់ទៅវង្សចរនៃកិលេសបាត់ឈ្មោះថានិព្វានខណ្ឌសតន្តបិដកសង្យតនិកាយមហាវីរវៈទស្សមភិមិដកខ្មែរលេខ 38ទំព័រ 200 14 ខ្សែរឿងទី 346 មនាលសរិបុត្រព្រោះថាបញ្ញាឯណារបស់អរិយសាវកនោះបញ្ញានោះឈ្មោះថាបញ្ញន្ត្រីរបស់លោកខណ្ឌមនាលសរិបុត្រអរិយសាវកអ្នកមានសទ្ធានោះបានផ្គូផ្គងស្រែកហើយនឹករលឹកឃើញស្រែកហើយតម្កល់ទុកស្រែកយ៉ាងនេះដឹងច្បាស់យ៉ាងនេះរមែងជាសົບយ៉ាងនេះថាធម៌ទាំងឡាយនេះឯងជាធម៌ដែលអាត្មាអញធ្លាប់បានស្ដាប់មកក្នុងកាលមុនព្រោះហេតុនោះអាត្មាអញរមែងបានប៉ះពាល់ដោយនាមកាយក្នុងកាលឥឡូវនេះផងចាក់ធ
khơi đòi bà nhà phóng khăn. Xa rước tí bày rồi sai sập rám và nếu sẽ đẩy bột. Bố tha sạch thi ai ná được bỏ ở đây sao vậy? Nô, sạch thi đô chung một thá sạch thân trí được bỏ lô khăn. Chóp chủ điều vẽ tỷ rám khăn. Sốm ạ nụ mô tiện đi. Tông bò bì rồi đọc rám ổ tiên này chủ đía vẽ nụ cư. Này dây ông bì bếch đó miễn bẹp hiện trong bếch chủ đía mối. Ông bì ôn nà phẹp riêm. Mối ông bì bếch đó miễn bẹp hiện. Cùng nợ khăn trong xa kết mối ông bì bếch đó miễn bẹp hiện. Cùng nợ khăn bốc bẹ cao thạc cả đi cùng mối ông bì bếch đó miễn bẹp hiện. Cùng nợ khăn bốc bì riêm. Miền buồn nước, ông bì bếch bần đồ lẹ phía rẽ thuê chạy mối, ông bì, à rây dạ xào vạ, nẹ miên sạch thía, mối ruộng tặng ọt tới chìa đọc khàn. Tổng bố bì rồi đọc bà mối. Xài rương tí bày rồi, xài sắp bà mối, khi nhóm bàn sạch đạp mốc dạng đế khàn. Sắp mày mối bếch đọc miên bếp hiện rung cung nực nông bếm mà nạ kriếm cho mùa cầu sol, nông đàn cầu sol khàn. Trong tí nụ ảnh bếch đó miễn bẹp hìa, trông trả năng bị khẩu thằng lại thà. Xa rương tí bày rồi, xài sắp rạm phí, mà nếu bị khẩu thằng lại, sạch lơ xảy hạ chìa sạch, nấy mà rực vào xa chiếng phụ sát đầy để chàn tàng ớt. Đói sẵn tù, đói sự đầy khu điều khu là, đối mà đạch mạnh khán mà nếu bị khẩu thằng lại, sạch lơ bành nhận trì, vào xa chiếng phụ thọ chậm nái khang ca trả đăng tàng ớt. Đói ca trả đắng đồ chân học anh, khăn. Xa rương tí bày rồi xài sắp rạm bấy mà liều bị khẩu thằng lai. Chốt phụ thò chậm nái khăn ca trả đắng. Ta đôi mà đạch khán, mà liều bị khẩu thằng lai sạch thân trì. Chia thò chậm nái khăn ca trả đắng sạch thân trì đô. Bởi vật tớ đạm bấy trả đắng khăn. Với đi dân trì chia chậm nái khăn ca trả đắng. Với đi dân trì đô. ប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌសតន្ត្រីជាធរចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងសតន្ត្រីនោះទំព័រ២១៧ប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌសមាធន្ត្រីជាធរចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងសមាធន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌបញ្ញន្ត្រីជាធរចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងបញ្ញន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌ Xa rương tí bày rồi xài sắp rạm bốn mà nếu bị khẩu thằng lại. Sạch lơ xây hạ chỉ sạch nề mà rực. Rồi xa chiếng phụ sát để chán tàng ơ. Đói cầm láng, đói sần tục, đói sạch đấy khỉu khả, đôi mà đạch mạnh khán. Mà nếu bị khẩu thằng lại sạch lơ bành nhận trí. Rồi xa chiếng phụ thò, chậm nay hàng cá trả đắng tàng ơ. Đói ca trả đắng đôi chân học ai anh khán. Xa rương tí bày rồi hạ sập khi nhóm bàn sạch đạp mốc chàng lấy khán. Sở mai mùi, bệnh đỏ miễn bệnh hiệt rung cung nực nông, nị cung chung mô ưu đủ về là ca bạc, rộng bó phụ nẹ sọc mẹ là cạ. Nông mà lẽ chuẩn là bọt khán, nông tí nụ ai bệnh đỏ miễn bệnh hiệt rung trác nâng, phì khẩu thằng lại thà. Xa đương tí bày rồi ha sập mùi mà nếu phì khẩu thằng lại, á rì dành nhiến, mần bán cả làng đó á rì dạ xào vã trầm đà. Âm trí thằng bốn, có mần toàn thất nơi trầm tù. อันตรีแต่งบุญมันบ้านสถัดในศพตรัมนุขันมณีลพิโคแต่งลายอาริยังเยียนกาดล้างดออาริยสาวะกาวนะอันตรีแต่งบุญก็สถัดในกาโนอันตรีแต่งบุญก็สถัดในศพกาโนขันสตันตะใบดอกสร้างยศตันิกายมหาเวรเวียเทศะแม่พีตมพอ 212มณีลพิโคแต่งลายเตะเมียนกัมปูล Đãi kê mật toàn lớp cầm phú trầm ná, bằng con tàng lại có mật toàn thật nơi trầm nô. Bằng con tàng lại mật toàn thật nơi xúc trầm nô. Khàn, mà nếu bị khẩu tàng lại, lúc tè, miên cầm phú đãi kê lớp cầm phú láng cả ná. Tớ bằng con tàng lại thật nơi cả nô. Bằng con tàng lại thật nơi xúc cá nô ấy đôi bà đạch bệnh. Khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lại ạ thì dành nhiên, mình toàn cả làng đó ạ thì dạ xào vạ trầm ná. Ấn trí tàng lại có mình toàn thật đỡ trầm nô. Ấn trí tàng buồn mình toàn thật đỡ xốp trầm nô. Mà nếu bị khẩu tàng lại lúc ta ạ thì dành nhiên, cả làng đó ạ thì dạ xào vạ cả nà. Tớp Ấn trí tàng buồn về.
thật nơi sốc cả nô khăn, ân trì tiền bốn cứ ở vầy khá khăn. Cứ sạch thân trì mùi, với đi dân trì mùi, sạch thân trì mùi, sạch mát thân trì mùi, có đôi cho nó ai anh khăn. Sa riêng tí bầy rồi hát sập bấy, mà nếu bị khẩu thằng lái, sạch thiết được bỏ ở đây giờ xào vạ, nẹ miên bạch nhà đọc xóm cú đọc bạch nhà nô. Tớp thật nợ bàn, với đi dạ đọc xóm cú đọc sạch thiết nô tớp thật nợ bàn. Sát tay đo xóm của đo vị địa nô tớp sát nợ bàn. Sa ma thị đo xóm của đo sát tay đô tớp sát nợ bán khăn. Tổng phố bi rồi đắp rạm bốn. Sa riêng tiếp bày rồi ha sập bốn. Khi nhóm bàn sát đạp mốc dạng đi khăn. Sa mai mối bệnh đo miễn bệnh phía trung cung được nông khô sĩ tà rám tiếp. Còn cao xàm phì khăn. Nông tì nụ ảnh bệnh đo miễn bệnh phía. Trung trạng đang bị khẩu thẳng lái thả mà nếu bị khẩu thẳng lái. Bị khẩu chỉ xây khá bậc cổ sát nực nông xây khá phùm có bấy đằng cho bác thả. À thầm anh chỉ xây khá bậc cổ, bị khẩu chỉ à xây khá bậc cổ. Thật nơi nông à xây khá phùm có bấy đằng cho bác thả. À thầm anh chỉ à xây khá bậc cổ. Bố à xây bó đi dài ẻ nà, bó đi dài nông miền đại rứ khăn. Vụ phí khâu cả bằng cùng tù thá bỏ bất bệ ổng đó chẳng ràng thó tương lai. Ở đó bỏ khí nhóm bệ ổng tương lai miễn bệ đọc biến bệ phía chìa rực cổ. Xa đường tí bày đổi hát sập ràng mà nếu phí khâu tương lai. Phí khâu chìa xây khá bậc cổ sát nực nông xây khá phùm của bầy đăng cho bác thả. Phí khâu chìa à xây khá bậc cổ sát nực nông à xây khá phùm của bầy đăng cho bác thả. Thầm ánh chìa à xây khá bậc cổ bố à xây bỏ đi giái ẻ nà. Bỏ đi giái nụ miền khàn. Xa đường tí bày rồi hà sắp ra mùi mà nếu bị khẩu tương lai. Cho bị khẩu chia xây khả bậc cổ sát nơi trong xây khả phùm. À sài bò đi dạy đôi mà đầy tớp đằng cho bác thả. À thầm anh chia xây khả bậc cổ khàn. Mà nếu bị khẩu tương lai bị khẩu chia xây khả bậc cổ. Nóng sát nà đi. Tổng bố bì rồi mà phẩy. Tổng bố bì rồi mà phẩy. Sở tôn đã bày đọc sang dọc tạ nị cài và hào viết ở vẹt. Tệ xa mập hiệu bày đọc khả mạc sai tì xàm sắp rạm bày. Rồi mến đằng chế bác tạm bất thả nít chìa tục. Đằng chế bác tạm bất thả nít chìa hết ảy cài tục. Đằng chế bác tạm bất thả nít chìa sập hiệu vẹt rùm lột tục. Đằng chế bác tạm bất thả nít chìa bà đệ bà tía chìa đầm ná tự cánh. Tí rụm lột tục khăn. Mà nếu bị khẩu tương lai bị khẩu chìa xây khá bậc cổ sát nực nông xây khá phùm. À sài bò đi giái đi hời. Tớp đằng cho bác thả thầm anh chỉ xây khá bậc cổ khăn. Xa riêng tí bày rồi hà sắp rằm phì mà nếu bị khẩu tương lai mối tiệt. Bị khẩu chỉ xây khá bậc cổ rồi mấy vị cha đoàn à khơi thả. Xa mà nạ rửa priêm đột tế krak ổng phí sạch sản đi. Miên là nà xâm đáy thò bất. Mèn và cót đôi bệnh đồng miên bệnh phía dạng đi đáy rử khạp. Vì khẩu nô đằng cho ba dạng đi thà. Sạ mà nạ rử priêm đọt tê krak ổng phí sạch sản đi. Mân miên nô nà xâm đánh thò bất mèn. Và cót đôi bệnh đồng miên bệnh phía dạng đi tê khán. Mà nếu vì khẩu tương lai vì khẩu chia sẽ khá bậc cổ sát nực nóng. Sẽ khá phùm à sài bò đi dạy đi ái tớp đằng cho ba thà. À thầm anh chia sẽ khá bậc cổ khán. Tổng phố bì rồi mà phẩy mối. Xa riêng tí bày rồi hà sắp rạm bấy. Mà nếu phì khẩu tàng lái. Mối tiệt phì khẩu chia xây khạ bậc cổ rồi mấy đằng chá bà. Nếu ẩn trí tàng trăm. Cứ sạch thân trì mối, vì dân trì mối. Sạch thân trì mối, sở ma thân trì mối, bánh nhân trì mối khán. Phì khẩu chia xây khạ bậc cổ mần toàn bàn. Bác bỏ nếu cả tế đọc ra xá nâng thoa đại trị tì. Bọn phật, đói cài, nâu lợi tế, có đoàn tay bị trả đoàn là khớn, lúc thì đòi bài giá khăn. Mà nếu bị khổ tương lai, bị khổ chia xe khá bậc cổ sát nực nông xe khá phùm. À sài bò đi giái này anh tớp đằng cho bác thả, à thầm anh chia xe khá bậc cổ khăn. Xa đường tí bày đòi hà sắp rạm buồn chốt bị khổ chia xe khá bậc cổ sát nực nông à xe khá phùm. À sài bò đi giái đôi mặt đạch. Tớp đằng cho bác thả, à thầm anh chia à xe khá bậc cổ khăn. Mà nếu bị khổ tương lai, bị khổ chia à xe khá bậc cổ nông sát nản đi. Rồi mấy đằng chá bác nợ ẩn trí tàng prám cứ sạch thần trì mối. Vì đi dân trì mối, sạch tân trì mối, sạch ma thân trì mối, bánh nhân trì mối khán. Thì khâu chia à xây khá bậc của rồi mấy bàn bác bò. Nếu cái tết đọc ra xa ở nâng phó, đá chia ti bầm phót đòi cài phóng.
bị chà rà nà khơi thuộc thầy, đói bà nhà phóng khẳng mà nê là bị khẩu tàng lái. Bị khẩu chì ạ xếc khá bậc của thách nơi khăn ông ạ xếc khá phùm. Ả xài bò đi giái nì ảnh tớp đằng cho bác thả ạ thầm ạ anh chìa ạ xếc khá bậc của khẳng. Sở tôn đã bày đọc sáng dọc tạ nì cái mà há viê đồ vẹ. Tiếc xạ mẹp phía bày đọc khả mai xài tì xàm sắp rạm bấy tâm bò bì rồi mập hầy bì. Xài rương bày rồi học sắp mà nếu bị khẩu tàng lái mối tiệt bị khẩu chia ạ xe khá bậc cùl. Rồi mê đang chạm bác nợ ẩn trí tàng rạm mối cứ chạm khôn trì mối sau tân trì mối. Khiên nâng trì mối chứ và hân trì mối cái dân trì mối mà nâng trì mối khàn. Rồi mê đang chạm bác thả ẩn trí tàng rạm mối đi ánh. Cung nâng rồi lột tư ốc tàng ốc cực ẩn tư. Ất biến sẽ xào phóng ảnh trí tàng bà môi đợt tầy tiết. Cung nâng mình cắt làng khăn ông cao khlạc lạc phóng khăn. Mà nê là bị khẩu tàng lái. Bị khẩu chia ả xếc khá bọc cuốn. Thách nợ khăn ông ả xếc khá phùm. Ả xếc bò đi giái đi ái tớp đằng cho bác thả ả thama anh chia ả xếc khá bọc cuốn khăn. Xài đương tí bày rồi học sập mùi mà nê là bị khẩu tàng lái. Xe nám chương là bọc bụ sạp. Nờ lượt đáy là nờ lượt phản đầy tay và chung chốc nông xe nàm chương đầm rầy. Xe nàm lơ xe nàm chương đầm rầy và xài chương xe nàm chương sát tàng ọt. Bố xe nàm chương việc thổng đốt mà đạch bệnh khăn. Mà nê là bị khẩu tàng lái. Bót cư chụp này thó tàng ọt đáy và bật tư đầm bấy trác đằng. Xe nàm lơ bót cư bành nhận trì. Và xài chương ảnh trì tàng ọt đói cả trác đằng có đôi chân ông ai khăn. Tâm bố phí rối mà phải bày. Xa rương tí bây rồi học sợ phí, mà nê bị khẩu tàng lái. Chốt bọt đôi mà đạch đá bật bật tờ đám bế trạc đằng. Mà nê bị khẩu tàng lái, bọt cứ sật thân trì nô. Bật bật tờ đám bế trạc đằng khán. Bọt cứ bị dân trì nô. Bật bật tờ đám bế trạc đằng khán. Bọt cứ sật thân trì nô. Bật bật tờ đám bế trạc đằng khán. Bọt cứ sở má thân trì nô. Bật bật tờ đám bế trạc đằng khán. Bọt cư bành nhận trì nô, bà bà tớ đảm bấy trả đằng khán. Xa rương tí bày rồi học sập bấy. Mà nê là bị khẩu tăng lại, xa nam chương là bọc bụ sát để nấu lửa phản đầy. Tại bà chôm chốc nông xa nam chương đầm rầy. Xa rách lửa xa nam chương đầm rầy, bà xa chương xa nam chương sát tăng ọ. Bà rô xa nam chương việt thông đôi mà đạch mánh khán. Mà nê là bị khẩu tăng lại, bọt tăng lại. Đã bà bà tớ đảm bấy đăng xa rách lửa bọt cư bành nhận trí. Bà xa chiếc bót tiền ớt đời cá trả đắng có đôi chân ông ai khăn. Xa rương tí bày rồi học sập buồn mà nếu bị khẩu tiền lái. Khlom chư xa rách lừa khlom chán cửa hòm. Bà xa chiên khlom khlom chư tiền ớt đôi mà đạch mạnh khăn. Mà nếu bị khẩu tiền lái. Bộ thoa chi chùm đai kháng cá trả đắng xa rách lừa bánh nhận trí. Bà xa chiên thoa tiền ớt đói cá trả đắng có đôi chân ông ai khăn. Xa tân đã bày đọ sáng do tạ nị cài mà ha viết đều vẹ tổng bộ. Vì rồi mà phải bốn. Xa rương bây rồi học sập rạm mà nếu bị khẩu tàng lái. Chốc bụ thòa chia chùm này kháng cá trả bằng tá đôi mà đáy khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lái sập thân trì. Chia thòa chia chùm này kháng cá trả bằng. Sập thân trì nô bộp đợt tơ đầm bấy trả bằng khán. Vì dân trì sập thân trì sập má thân trì bánh nhận trì. Chia thòa chia chùm này kháng cá trả bằng. Bánh nhận trì nụ, bà bà tớ đầm bấy trả đắng khàn. Xa rước tí bày rồi học sắp ra mùi mà nếu bị khẩu tàng lái. Bố khlân khlâm chư, sạch lửa khlân khlâm chán cửa hòm. Bà xa chiên khlân khlâm chư tàng ọt đốt mà đạch mạnh khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lái. Bố thoa chia chùm đáy kháng cá trả đắng sạch lửa bánh nhận trì. Bà xa chiên thoa tàng ọt đời cá trả đắng có đốt cho nó ai khàn. Xa rước tí bày rồi học sắp ra mùi mà nếu bị khẩu tàng lái. Ấn trí tàng bầy chí Ấn trí đại vì khó sát nơi khăn ông. Thỏ mối tớp châm rãn đói bật bầy bàn. Khán thỏ mối cư ở vấy khán. Cứ áp bà mà tẹ khán. Tổng bò bí rối mà phầy bàm. Xa rương bầy rồi học sắp rạm bầy mà nếu bị khó tàng lại cho áp bà mà tẹ tá đôi bà đạch khán. Mà nếu bị khó tàng lại vì khó khăn ông sát sản đi ra xa chất khăn ông á sở vã tàng lại. Nâng nồng thỏ tàng lại đáy bà góp đời á sở vã khán. Cá vì khẩu nô ra xa chất khăn ông át sở vạ tàng lái, nâng khăn ông thò, đai và cóp đòi át sở vạ tàng lái lại dùng muối. Sở thân trí có đón nữ sự đầy pinh lên đòi phía vừa đìa, với thì dân trí có đòi nữ,
Cá bình định đời phía vần địa, sát tân trí có đó nơi cá bình định đời phía vần địa. Sá ma thân trí có đó nơi cá bình định đời phía vần địa. Bành nhân trí có đó nơi cá bình định đời phía vần địa. Khẳng xa riêng tí bây rồi học sắp rạm bốn mà nêu bị khẩu thẳng lái. Giáng đi ảnh hai ẩn trí thẳng rạm. Chia ẩn trí đại bị khẩu sát đất khăn nông thỏ muối tươm châm rạm. Đói bật bệnh bàn khẳng xa riêng tí bây rồi chật sập khi nhóm bàn sạp mốc dạng đi khẳng. Sầm hai mối bệnh đồng miễn bệnh phía tạp đăng chìa đầm bồn trung cung nửa khăn nông ách chạp bà là nịt cổ tiếp trên này sẵn nề ráng chìa rìa. Khăn nông ổn về liếc bệnh tế khẳng. Cái riêng nốt bệnh đồng miễn bệnh phía xâm án và tốt lệ chùa. ពុទ្ធបរិស័ទខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដល់ពងពួកសម្រាប់ពេលនេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះឧត្តមអតីតនោវណ្ណីអន្តរសក្តិបញ្ញាប្រធាននៃកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលា ជាប្រធាននៃគណៈកម្មការសាងសង់ជាចៅអធិការវត្តត្រពាំងឈូកសសរ១៨០សង្កាត់សំរោងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញដែលស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវទំនប់កប់ស្រូវសូមអំពាវនាវទៅកាន់មហាពុទ្ធបរិស័ទខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌នៅទូទាំង២៥រាជធានីខេត្តក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមព្រះមេត្តាចូលរួមគាំទ្រ នឹងចូលកសាងពោជនីយដ្ឋានទី5ឋានព្រំដែលមានព្រះពុទ្ធរូបទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ18ម៉ែត្រសាងពីថ្មភក់ឲ្យបានគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាគឺត្រឹមថ្ងៃនេះសសរឋានព្រំចំនួន38ដើមនៅមិនទាន់មានពុទ្ធបរិស័ទចូលរួមចំនួន35ដើមសសរនេះក្នុងមួយដើមមួយដើម Tùm hôm 6 tắc buồn trụng cầm phố 8 mét nâng 9 mét. Mỗi đám thay 2.500 đô la. Bởi nhiệt vật thọ trong châu chi sở mạc cũng khné 5 nẹ bình nốt. Sở xó này, khnông mà nẹ, trời châu và chạy châm đuốn 500 đô la. Rút chấm lạc bồn 1 buồn sang vị thầm mọc phố đổi khné. Miền phân nên 7 tắc, rút bồn đi mùi Lại 1.500 đô la. Đói lại ca chốt tạp chá lạc bà bút rụp trụng tủng 1.500 đô la đốt. Kích trầm thằng ngày đi. Nơi khóa chùm nguồn tại 1.200 tiết tái bà nọ. Rí ai ca chốt 1.250 đô la vĩnh. Nơi khóa chùm nguồn 2.97 đô la. Bởi nhốm nhiệt vật thỏ sạp hỡi. Miền ca chạp ở rõm. Đừng miền sở thiết chỉ đạt lá. Trong châu ruộng châu cỏ sáng nay nà mũi tam châu mục đại bán cập nọt đấy rứ châu cỏ sáng tam lạc tập hiệp nâng sật thiết thuần thiệt cái đầy nốt kể nẹ cam mạc ca sáng sóng nâng bác tư liên bật kền chùn ở nhôm nhất bột thờ bò lịch sát ai châu ruộng chốt lịch sáy nâng ca cỏ sáng lịch bán cựp nay nâng cựp bế về lìa tầm nẹ tầm nông xa xua bò rạm biến rứ châu bạch cháy cỏ sáng មកខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពដោយផ្ទាល់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ012 560និង560ឬ015 660និង550
rong tiết sông đọc phí pram môi rối học sập nâng pram rối hà sập rứ sông đọc pram pram môi rối học sập nâng pram rối hà sập nhóm prakarona thma thiếp rong trang tự tù sva cúm nhóm nhiên bà thọ chư Phật Bồ Tát sát Group Pil Vili, Som Aknu Mô Tên Nia Châu Kho Sang, Praput Padema Praong Trung Ptum Văn Nói Đắp Ram Bây Mai Group Group Praong, Nâng Group Group Nia, Som O Prakun, Nâng Som O Kun.